napalabas, iti panagin-inudo ni Akliw iti paraanganna, immasideg ni Baket Dammay ket inikkanna iti tapoy. Nagsarsaritada maipapan iti plano da Akliw. Naammoan ni Baket Dammay a ti panggep ni Kuliko ket sakupenna ti Sinamar. Ket dita, saan met a nadlaw ni Akliw ti panggep ti baket a kayatna laeng nga ammoen dagiti planoda ken ni Kuliko a panguloda. Iti sabali a bangir, iti panagsanay dagiti taga-Sinamar, naglaban da Akir ken Linaya. Ket impalagip met ni Manayon a ti panaglabanda ket saan a pudpudno a laban no di ket ensayo laeng. Ngem dita, naabak ni Akir. Iti dayta met la a rabii, binilin ni Akir dagiti pasurotna tapno patpatenda dagiti mula ni Linaya. Inatap met a dagus ni Linaya a ni Akir ti akinggapuanan iti pannakadadael dagiti mulana. Ita, gagayyem, denggenyo ti tuloy ti nobelatayo a napauluan, Kalaleng! Uncle, awan sabali nga atapek no di ni Akir. No pudno dayta, anian a nagawan ti nakemna? Wen, Uncle. Awan a talaga ti nakemna. Nasakit ti nakemna gapu ta inabakko iti ranget. Dayta ti ammok a rason. Nabainan iti husto gapu ta inabakko iti ranget. Saan a pudpudno a lalaki no kasta man bilang. Lastog ngamin. Pangas. Ti ipagarupna ngata ket awan ti makaabak kenkuana. Ay, daytan ti madi a mapaspasamak ita, Linaya. Apay, rumbeng kadi a dagiti mulak ti pangidas-alanna iti sakit ti nakemna? Linaya. Iti kanito a maammoak a pudno gayam ti atapko, agalwad daydiay nga Akir. Ta ania ti aramidem no bilang? Ikkak iti pagnakmanna. Ay, saan a. Amangan no ad-addan a parikut ti ibungana. Ti nasayaat nga aramidem, baybay-amon. Saanmon nga ikankanaw. Ngem sayang dagiti mulak, Uncle. Apay, nalaka aya ti agmula? Wen, maawatanka, kaanakan. Ngem ti pampanunotek ket ti dakdakkel pay a parikut nga ibungana. Isu a nasaysayaat no bay-amon. Saan a bale, ta adda latta met naapitmo. Saan a mabalin, Uncle. Ad-adu koma pay ti maapitko no saanda a pinatpat dagiti mulak. Ay. Agasem, uray maysa a puon ti tarong wenno okra ket awan ti inteddada. Kaanakan. Nagsayang a talaga, Uncle. Isu a nasken a maammoak no asino ti dadael ti ulona a nangdadael kadagiti mulak. Ngem dakkel ti atapko. Ni Akir ti akin-aramid iti amin. Kumustakayon ditoy Pandayan, Tata Kulidang? Nasayaat met, Pangulo. Adun ti napandaymi nga igam. Nasayaat no kasta. Mangaramidkami pay iti para kenka nga igam, Pangulo. Daytay kapintasan nga igam. Agyamanak, Tata. Ikarigatanmi ti mangpanday iti igam dagiti mannakigubattayo. Aganuskayo koma laeng, Tata. Kasta a talaga, Pangulo. Agtitinnulongtayo para iti pagsayaatan ti lugartayo. Agyamanak unay, gapu ta kasta ti kapanunotam, Tata Kulidang. Wen, Pangulo, ta kas iti nakunak, agtitinnulongtayo para iti pagsayaatan ti lugartayo. Naragsakak, Akliw. Gapu ta adda latta sumsumrek a kuarta para iti saguday. Wen, Pangulo. Nagaget dagiti taga-saguday nga agtrabaho. Ket rumbeng la nga kasta. Iti kasta, agbiag ti saguday. Wen a, Pangulo. Kasta metten dagiti adda talonna ditoy. Nasken a mangtedda iti buis para iti saguday. No dida aramiden ti kasta, sigurado a madaksanda kaniak. Isu a nasken nga agtungpalda iti pagannurotan ti saguday. Wen a, Pangulo. Ala, umayka, Akliw. Sarungkaranta dagiti mannalon. Matungpal, Pangulo. Anian ti nagbanagan dagiti mulam, Linaya? Wen ngarud, Manong. Awan ti manaknakemna ti nagaramid iti kastoy. Adda kadi atapem no asino? Ni Akir, Manong. Ania? Ni Akir? Wen, awan ti sabali nga agaramid iti kasta no di isu ken dagiti pasurotna. Nalabit a binilinna dagiti pasurotna tapno aramidenda ti kastoy. Iti ania a rason? Naibabain idi inabakko iti rangen. Ania? Ket dita nga impapasna ti sakit ti nakemna. Agsaoka iti pudno tapno saanka a madaksan. Kua, Pangulo. Pudno kadi ti dinamagko kenka? Kua. Agsaoka. Iti kasta, saanka a madaksan. Ibagam ti pudno. Pangulo. O ania? Agsaoka kadi wenno saan? Wen, Pangulo. Aklonek ti amin. Nasayaat ta inaklonmo. Ket saankan nga agsubli ken ni Akir. No di ket makitiponkan kadagiti mangmangged ditoy Sinamar. Mabalin a tumulongka idiay Pandayan. Ta idiay, saanka a maan-ano. Ta sigurado a dangrannaka ni Akir gapu ta nagpudnoka kaniak. Wen, Pangulo. Amo Akir, papayabannatayo ni Pangulo Manayon idiay pagsasabatan idiay sentro ti Sinamar. Ania? Apay kano? Diak ammo, Amo Akir. Sige, mapantayo. Amo Akir, amangan no naduktalandan ti panangpatpattayo iti mula ni Linaya. Ket dayta ti nangayabanda kadatayo. Ania? Madanaganak, Amo Akir. Awan ti nasken a pagdanagam. Ala, mapantayo. Ngem nasken nga agulimekkayo latta. Dayta ti ibagam kadagiti kakaduam. Wen, Amo Akir. Natipontipontayo ditoy aw-awagantayo a pagsasabatan. Ta agsasaritatayo ditoy, Akir. Apay kadi, Manayon? Manaktakkayo! Inkami aganup, ngem manaktakka. Iti sangoanan dagiti mammagbaga ken dagiti pasurotmo, nasken nga agsaoka iti pudno. Sika ti nangbilin kadagiti pasurotmo tapno dadaelenda ti mula ni Linaya. Saan kadi? Saan a pudno dayta. Dika agpabasol, Manayon. Adda maysa a pasurotmo a nangaklon iti kinapudno. Ha? Ngem diak ibaga no asino. Ita, aklonem kadi ti basolmo, Akir? Saan! Dumagsen ti dusam no paglibakam pay laeng. Saan a pudno! No kasta nga, nasken nga agsao diay pasurotmo a nangaklon iti kinapudno. Pudno, Pangulo. Inaminko. Ha? Ti awanan pay napasurotko. Ita, Akir, aglibakka kadi pay laeng? Napaulimekka. Gapu ta pudno, saan kadi? Saanko a palabsen daytoy nga inaramidmo, Akir. Adda katukad daytoy madi nga inaramidmo. Awanan bain daydiay a kaduatayo. Isu ti nangamin iti inaramidtayo. Wen ngarud, Amo Akir. Isu nga ita, amintayo ket agbayad. Nasken nga agbayad. Ngem adu ti bayadam, Amo Akir. Saan a nasken nga agbayadtayo. No ditayo agbayad, maibaludtayo. Nasaysayaat a maibaludtayo. Ngem ti mangtedtayo iti baka. Saggaysa a baka kadakami, Amo. Ket tallo kenka. Ha? Naglalaingandan ngay? Sukatantayo iti adu a baka dagiti dinadaeltayo a mula ni Linaya. Rumbeng laeng ti kasdiay, Manong Manayon. Nasken a mamultada no dida kayat ti maibalud. Ay, no mabalin, diak koma kayat nga aramiden daytoy. Ngem no diak aramiden, amangan no ulitennanto manen. Wen a, ni Akirto pay ti kunam? No mabalin, diak kayat nga adda mapasakitak a kalugaran. Ngem awan ti mabalinko, gapu ta nagbasolda met. Rumbeng laeng a mamultada, ta madi ti inaramidda. Ti multada ket mapan iti kaha ti Sinamar. Wen, Manong. Diak kayat nga adda mapan kenka nga uray maysa a baka la koma. Isu nga inkeddengko nga agdiretso laengen iti kaha ti Sinamar. No bilang man ta mailako. Ket no saan a mailako, agtalinaed iti pagtaraknan iti dingwen ditoy Sinamar. Wen, Manong. Baliwakto manen ti agmula. Sige, adingko. Kasta ti aramidem. Masabatko da Akir ken dagiti pasurotna. Linaya, masabattayo, Amo Akir. Amo pay gayam ti awagda kenkuana. Napintas a dayag. Oh, apay, Akir? Mananggundawayka met gayam. Agasem, adu a baka ti katukad ti maymaysa a puon ti tarong a mulam. Akir, apitem ita ti bunga ti aramidmo. Aglisikayo iti dalanko. Diyo papagnaen. Serraanyo ti dalan. Ania? Sige, kakadua. Pitikanyo ti lapayagna. Ania? Sige. Padasenyo nga aramiden dayta ta makitayo. Apay, kakadua? Mabutengkayo? Hoy! Dakayo a pasurot toy awanan siribna a tao. Awan kadi ti panunotyo? Sumursurotkayo lattan kenkuana nga uray pakamulmultaanyo? Sige! Pitikanyo ti lapayagna! No agtungpalkayo kenkuana, panayonak pay ti multayo. Dikay agbuteng, kakadua. Pitikanyo ti lapayagna, kunak! Aglisikayo iti dalanko! Papagnaendak! Wen, sige, aglisitayo, aglisitayo. Oh, makitam, Akir? Asino ita ti mas tungpalen dagiti pasurotmo? Siak, saan kadi? Ha! Amangan no maagawko pay dagita pasurotmo, ket siakon ti agbalin nga amoda? Ha? Sige, innakon. Agyamanak iti panangwayayo iti dalanko. Ne, ha? Nagyaman pay kadakami, Amo Akir. Ah! Ay! Annay ko. Siak pay ti tinapismo, Amo Akir. Nagadu a pasurotmo. Siak pay ti napilim met a tapisen. Gapu ta masuronak kadakayo amin. Awan serbiyo. Ala, aglayontayon idiay balayko. Ta adda ibagak kadakayo. Nagmayat ti agtugaw ditoy likudan ti balayyo, Gunday. Nagpresko ti angin a malang-ab. Wen, Inang. Ket dayta anakmo, nakaturogen nga ubbam. Wen, Ina. No kastoy nga aldaw, umaykami agtugtugaw ditoy sirok ti dakkel a kayo. Ta ditoy, maalana ti turogna. Ay na. Ay. Uray siak, saguyepyepenak metten. Wen gayam, Gunday. Adda naammoak. Ket ita laeng a naikkanak iti gundaway a mangibaga kenka. Sige, ibagam, Ina. Plano ni Kulig-o a sakupen ti Sinamar. Wen, Ina. Ammok lattan a kasta ti planona. Ngem saanda a basta masakup, gapu ta naaladanen ti Sinamar. Isu a saan a nalaka ti pampanunoten ni Kulig-o. Asinoman kadakayo nga aglabsing iti pagayatak, matay! Matay? Saanak a mangrabrabak. Isu a nasken nga agtungpalkayo. Laglagipenyo a no siakton ti pangulo ditoy Sinamar, ikkankayto amin iti akemyo. Amo, Akir. Ket addanto dakkel a sueldoyo. Laglagipenyo dayta. Isu nga ita, dikay suminsina kaniak. Wen, amo, Akir. Nalaka laeng a basagenkayo iti kanito nga agbiddutkayo. Ditoy kaniak trabaho, ket saan kaniak subli ken ni Akir. Wen, Pangulo. Nakasaritakon ni Tata Kulidaw, ti dadaulo iti daytoy a pantayan. Isuda ti mangprotektar kenka iti kanito nga umay da Akir. Ta sigurado, sapulennaka ni Akir. Pangulo. Ulitek, saankan a sumurot pay ken ni Akir, ta maisagmakka laeng. Pangulo Manayon! Saan nga agdursok ni Akir ditoy pandayan, ta amangan no saan a makaruar a sibibiag. Saan la ketdi nga agkibot ken agaramid ni Akir iti dakes. Bay-anyo laeng, Tata. Bagbagaanyo latta. Wen met ketdi, Pangulo. Sige, panawankayo pay, Tata Kulidaw. Sarungkarak dagiti dadduma a pamastrekan. Wen aya, kakadua. Naawatanyo ti imbagak? Wen, Amo Akir. Ita met laeng, inkay puoran ti kalapaw ni Lakay Bangsalan. Ngem, amangan no adda dita diay anak ni Pangulo Manayon. Ngamin, ni Lakay Bangsalan ti mangay-aywan. Awan ti bibiangko. Ala, sika mismo ti mapan mangpuor. Ita met laeng. Agtungpal ngata ti pasurot ni Akir iti pagayatanna? Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Gagayyem, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti nobelatayo a napauluan, Kalaleng!